Part 3 kaNokomityi noSosi. Kwenzeke ke ngoku uNokomityi funeka ayobeleka. Xa eyobeleka uNokomityi oh, uNokomityi uyaziva uba uyalunywa. Avuke uSosi aye emsebenzini. Akayitshongo uNokomityi apha kuSosi uba uyalunywa. Anyamezele, anyamezele uNokomityi, anyamezele. Phaa emini agoduke. Xa efika kowabo ufike uxelele umfowabo uba heyi, ndiyaziva uba ndiyalunywa. Umfowabo aqashe imoto ahambise uNokomityi. Fika uSosi esibhedlele, nxilela kaka sana, qhuba amanye amatakana, inyawo ziyaphithana. Fike laa way sana, fowunele umamayo ethi ndilapha mama. Athi umama ulifakile ibhanti, athi khulula loo nto, bopha umntana. Khulule izihlangu ezinxibe ezinemitya, ewe, tsala loo mitya, bopha umntana, khulula yonke loo nto. Mcinga ke noSosi lo, nako ke ngoku neebhlukhwe seziyawa, uhamba ubambile kweli cala, ubambe ibhlukhwe ngoba iyawa, ibhanti kuthiwe makalikhuphe. Izihlangu engathi andazi libhanti ntilaphi mntakabawo. Nxile, nxile akazazi negama. Kwenzeke ke ngoku uNokomityi kuthiwa kufuneka abeleke ngesiza. Abeleke nyhani uNokomityi. Xa egqiba ubeleka uNokomityi akhutshwe after 3 days, agoduke. Xa egoduka akagodukeli kowabo, ufikela kuninazala, kumama, ufikela kumama kaSosi. Andizothi uninazala ngoba bebengatshatanga. Fikele kumama kaSosi, mama Sosi nyhani shem amphathe kakuhle. Inguye omhlambayo, hlamba nalo mntana. Akamzali phofu, akamzali uNokomityi kodwa emhlamba ngoba bekukubi kuNokomityi. Hayi, uSosi seyachwechwa, ufuna impahla. UNokomityi uthi njani kaloku mfondini ndinje? Uzoyifuna kanjani impahla ndibolile ndinje mfondini? Awunokwazi kaloku wena undifuna impahla undibone uba ndinje. Gibisele inqindi uSosi. Awuzungandiphi kanjani? Hayi bo mfondini, andikaqhaqhwa nezititshi mfondini, wena sewufuna impahla njani? Ayithathe nje uSosi, azithathele ngenkani. Xa ezithathela ngenkani Nokomityi siqhume ke ngoku ngoba ebenziwe ngeziteyipla. Siqhaqheke ezo ziteyipla, ari-admit uNokomityi. Abuyele esibhedlele, and funeka ehambe nomntana ngoba umntana uyancanca. Ngexesha uNokomityi esesibhedlela, uSosi uyaziqhubekela nentombi yakhe yasemsebenzini. Abuye ke nguNokomityi. Xa ebuya ke nguNokomityi athi andicinga ke leni ke muphambene, andifuni. Wamngomba, wayesithi umama khona esithi uyanqanda, jikijele nonina le, lahlele le, wabesithi phuma ngoku goduke xa ungafuni ngempahla. Waba ngathi umamakhe njani kaloku mntanam, ngoba lo mntu uyambona uba akakakwazi nohamba, usabophene. Wathi andimfuni apha. Umama kaSosi wakhapha uNokomityi engasakhixezi isililo umama kaSosi. Uyamoyika ke lo Sosi ngoba kaloku lo Sosi uyi-breadwinner. Wagoduka kanjalo kuNokomityi. Hayi, qhubeka nyhani kuSosi, umntana uyamondla yena. Amondle nyhani uSosi umntana. Abuye futhi uSosi azocela uxolo ke ngoku, upholile ke ngoku uNokomityi. Nokomityi naye yamxolela uSosi. Uyayiva? Tata umntanam, ndizawuthini? Xolele laa kaka. Phofu akayekanga umgomba, akayekanga tu umbetha. Futhi ke ngoku wesi. Bathi belele ebhedini, amkhumbuze into eyenzeka 2 years back, athi khawutsho ngalaa mini wawuthe nanihambe nabangani bakho nayojayiva, kwenzakalani? Ndixelele step to step. Athi uba uNokomityi wayethe ekuqaleni yazi imoto yazosithatha, sagqitha egaraji sayothenga amanzi. Athi xa seyincokola 2 years later athi, "Hayi, sasuka apha saya emgruveni kwaTa Shakes." Ngomba uba wawuthe laa mini naniqala nadlula egaraji nathenga amanzi, tsho ukuthi ubuxoka. Khala intonga. Uba uNokomityi mntakabawo ubethe xa encokola nabangani bakhe, bancokola ngezitayile zasephashkhwayini, afike xa esithi ufuna uzenza naye, uzamngomba athi, "Uzithatha phi ezo zinto ezo wena? Uzithatha phi wena? Sewufika nezitayile endingazaziyo, ngubani lukukhwelayo?" Funeka ayitsho. Ziyakhala, ziyakhala and zikhala strong. Akasayincokoli ke ngoku uNokomityi kwakubani uba uyabethwa, ngoba kaloku kwakunini eyicula le nkonzo yoba uyabethwa, uyahamba. Akho kwamntu ufuna uyiva ke ngoku. And loved ones kaloku sana zithe qelele ukwethamsanqa, zakhe umkhanyo, sezinethemba nje uba I hope uzawuphuma esase-right, I hope uzophuma engekonzakali kuleyo relationship. Uyayiva? Kwathi ngenye imini ke ngoku elamanqam uNokomityi ezohlukana nale kwekwe. UNokomityi umntana uceliwe, ucelwa ngumama kaSosi. USosi uzothatha umntana kuNokomityi kowabo. Kuse kungene amakhwenkwe amabini angabangani bomntana wakuloNokomityi. Xa befika nyhani bafike babule, "He sisi, uphilile? He, sifuna mani umfo wethu, uphi uMakhekhe?" Athi, "Hey, uMakhekhe usempangelweni." Bathi, "Heyi, kunini simzama mani." Abantwana ke baze nee-ex ntontoni, ii-BM mntakabawo, abantwana abaziziqufulula, abantwana ubabona uba ngabantwana abazingwanzilile ezidlala irugby, abantwana bengathi bakhawuleze bavuthwe. Uyayiva? Badrayive iinyanyavu zoyise mntakabawo, ii-church's boy. Bafethe, "Hey man, we've been looking for him, sis. We've been looking for Makeke." It's, "No, Makeke is at work." Kutsho uNokomityi athi, "Makeke is at work." Bathi ke wena ke, "Okay, and we even tried your number. It's not going through." "Oh, I even changed my number too. Yeah, because he gave us your number as an alternative." "Hi, okay, let me give you his current number." Bathi xa begqiba uthi tswe, athi ngompho wakho apha, ngompho okukhwelayo kwamakhwenkwe. Hayi bo, ngabangani bakaMakhekhe aba. Ke ngoku kutheni nto benenamba yakho? Benza mna isibhanxa ngoba benza ingathi bazofuna uMakhekhe while beze kuwe Nokomityi, ngomphi wena okukhwelayo apha? Hayi, azicacise uNokomityi, "Hayi, hayi, hayi, mna ngabangani bomntana wasekhaya aba." Ntontontontonto. Athi, "Oh." Athathe umntana kuSosi, umsa kunina. Akayicingelanga tu uNokomityi uba uSosi uyabuya. Uyahlamba kwento, uxelela uSosi usebhafini uyahlamba. Weva ngenye ikhikhe yamvala umoya ngelo xesha. Wamkhaba, wavaleka umphefumlo. Wathi, "Ndithi ngompho wakho apho." Wambetha kwade kwafika nehelper. Wayithatha wayidudlulela le, uphuka idolo ihelper. Betha, wambetha. Gqiba kwakhe wathi uNokomityi, "Andisakufuni, Sosi." Wathi, "Awusandifuni? Awusandifuni?" Wathi uNokomityi, "Ewe." Ngene ewodrophini uSosi, wakhupha kwampahla ayithengele uNokomityi, ayithengele umntana kaNokomityi, abantwana bakaNokomityi. Wazithatha waya emva kwendlu, walayita umlilo, wafaka ipetroli, wazilayita. Wathi uba usandifuni kwanto zam ezilapha, wangena emakhabhatini, wakhupha amabisi omntana, wangena wakhupha inantsika, wangena ewodrophini wakhupha ikhimbi, iipampers zomntana, wavulela amanzi, wazifaka, wameka sure uba akashiyi kwanto. Wabe sithi uNokomityi, "Ndidikiwe, ndigqibile ngawe mna, ndigqibile ngawe."